się. No rozruszaj się, Mitya. Cieszę się, żeś przyjechał. Słyszysz, Mitya, bardzo się cieszę. Chcę, żeby posiedział z nami. Chcę. Chcę! Bo jak on odejdzie, to i ja pójdę. Od co? Słyszysz, Mitya? Więcej się już nie zrywaj. A co do szampana, to dobrze, żeś przyniósł. Wypiję chętnie. Ale najlepiej, żeś sam przyjechał. Bo strasznie się tu nudzę. Schowaj te pieniądze do kieszeni. Skąd masz tyle? Ale dajcie innym pomówić! Jak sami nudzicie, to już wszyscy mają milczeć? Nie kłócić mi się. Żeby mi tu żadnej kłótni nie było. Po rosyjsku mów! Po rosyjsku! Żebym nie słyszała ani jednego słowa polskiego! Dawniej mówiłeś po rosyjsku, czyżbyś zapomniał przez te 5 lat? Jestem Agrafiena, jestem Gruszenka! Nie chcę słyszeć ani jednego słowa polskiego! Mów po rosyjsku, albo słuchać nie będę! Jak to? Przebaczyć. To tyś mi przyjechał przebaczyć. Jak to? A on ci za mnie dawał pieniądze, Mitya? Czy to prawda? Jak śmiałeś? Na sprzedaż jestem, czy co? Jak śmiesz mnie przed nim bronić? Nie z cnoty byłam czysta, ale z dumy. I żeby mieć prawo nazwać go w oczy łajdakiem. Naturalnie. Dowiedział się, że mam pieniądze, więc przyjechał się żenić! A wracaj, że tam skąd przyjechałeś! Zaraz każę cię wypędzić i wypędzę cię! Głupia byłam, że 5 lat siebie zadręczałam i wcale nie dla niego! Lecz ze złości. To wcale nie jest on. Czy on był taki? To jakiś jego ojciec! Gdzieżeś ty sobie tę perukę kupił, co? Tamten to był sokół. Ten to kaczor. Tamten śmiał się i piosenki mi śpiewał. A ja głupia. 5 lat łzami się zalewała. Przeklęta idiotka, podła, bezwstydna. Ach, co za wstyd. Co za wstyd. Boże, co się z tego człowieka zrobiło? Chcę pić. Na umór. Pamiętasz, Mitya? Pamiętasz, jak myśmy się tu wtedy bawili? Idź! Baw się! Powiedz im, żeby tańczyły! Żeby się wszyscy weselili! Jak wtedy, jak wtedy! Jakiś ty wtedy wszedł, to co? Jakiś ty wszedł. A ja głupia tak się przestraszyłam. Więc chciałeś mnie jemu odstąpić, co? Naprawdę chciałeś. Idź, zostaw mnie, więc wnet cię zawołam. Więc chciałeś się dla mnie postrzelić. Głuptasie. Dlaczego? Lubię takich jak ty. Ostrzelańców. Więc dla mnie na wszystko się zdobędziesz. Co? I czy naprawdę chciałeś się dla mnie postrzelić? Idź. Jutro może słówko powiem. Nie dziś. Ty byś chciał dzisiaj, co?
Nie dziś. Jutro.